Yeşil, mavı, kök, qırmızı, qara, beyaz. Qırmızı, qara, beyaz, sarı. Нет. Qara, mor, pembe, yeşil, nu, сколько угодно могу сказать. Beyaz, qara, sarı, mavı, yeşil. Sarı, yeşil, qara, beyaz. Daa kerek. Kök. Kök, qara, белый, aq. Еще какие цвета? Qızıl. Все, в принципе. Qırmızı, beyaz, yeşil, kök. Pembe, kök, mavı, qırmızı, sarı, yeşil, mor, küllü, qara. Qırmızı, nu, yeşil, al tam, qara, beyaz, sarı. Nu, в принципе, все. Beyaz, qara, sarı, mavı, qaverenkli, bem-beyaz, sap-sarı dese.